Jo, Dir Dammen an Häre vun der Press, Merci, datt Der de Moien eng Kéier komm sidd. Ech mengen, datt ech Iech net brauch ze soen, datt zënter der Ukënnegung vun dem Innenminister de 24. Januar, datt hien sech engem méiglechen Accord tëschent Bistum a Syfel net verschléisse géif, bis gëschter vun eiser Säit laang, intensiv an och zum Deel schwiereg Gespréicher souwuel mat de Vertrieder vum Syfel wéi och mat dem Innenministère gefouert goufen. Eng wichteg Etapp dovunner war den Accord mat dem Syfel, deen zustan koum duerch ee ganzt grousst Entgéintkommes vun eiser Säit. D'Kärpunkten dovunner sinn Iech an der Tëschenzäit bekannt an ech brauch se hei net méi ze widderhuelen. Déi Fro, déi Iech interesséiert, ass déi, wéi mer an deem Kader zu der Konventioun stinn, déi am Januar 2015 tëschent dem Bistum an der Regierung ofgeschloss gouf. Fir et direkt ze soen, Mir kënnegen déi Konventioun net. Et stëmmt och, datt den Accord mat dem Syfel an Deeler, an enger Approche virgesi war, déi net an der Konventioun ofgedeckt ass. Et ass awer fir eis keng Schan, wann a sou engem komplizéiertem Dossier wéi deem hei, ee sech eng gewëss Fräiheet hëlt, fir och nei Usätz ze fannen, wann doduercher bei alle Kompromësser, déi dat op deene verschiddene Säite bedeit hätt, fir méi eng breet Akzeptanz gesuergt wier. Ech weess vu munche Politiker, och aus Regierungskreesser, datt ee sech iwwert ee breede Konsens an dësem gesellschaftspoliteschen Dossier wierklech gefreet hätt. D'Endresultat wier nämlech dat selwecht gewiescht, d'Ofschafe vum Dekret vun 1809. An deem jëtzege Projet de loi steet d'Ofschafe vum Dekret um Ufank vun der Logik vun deem Projet. Am Modell vum Accord mam Syfel hätt en um Schluss vun engem kloer definéierten an zäitlech begrenzte Prozess gestan. D'Grondintentioun vum Accord war, jiddefalls an eisen Aen, fir op eng konsensuell Aart a Weis zu Léisungen am Dossier ze kommen, an dat am Respekt vum Regierungsprogramm a vun de politeschen Ambitioune vum Minister. Den Innenminister huet esouwuel an de Medien, wéi och an zwou Entrevuë mat dem Vertrieder vum Syfel a vum Bistum erkläert, datt hien mat deem Accord a wesentleche Punkten net liewe kënnt. Mir mussen dat elo mat groussem Bedauere feststellen a ginn no de kloren Aussoe vum Minister vun haut de Moien dervun aus, datt de Projet mat sengen Amendementer säi weidere legislative Wee geet. D'Politik huet eleng dee Wee ze veräntwerten a mir huelen dat zur Kenntnis, well mer net Abstraktioun maache kënnen vun deem real existéierende politesche Kader, an deem mir eis och als Kierch beweegen. Eng aner wichteg Etapp an deene ganzen Diskussioune war d'Propos vum Minister, fir dem Syfel op d'mannst am Punkt vun der Personnalité juridique entgéintzekommen. Hien huet dofir een Amendement proposéiert, fir Gestiounscomitéë vum Fong um Niveau vun deenen neie Poren, déi de sechste Mee geschaf wäerte ginn, d'Personnalité juridique zouzeerkennen. Dësen Amendement hätte mir matgedro, mee hie krut gëschter Owend op der Generalversammlung vum Syfel keng Chance. Och dat bedauere mir, an ech froe mech, ob jidderee vun de Kiercheréitsleit sech es bewosst ass, wat fir eng Chance een domat och verpasst huet. Well awer dësen Amendement keng Akzeptanz beim Syfel fonnt hutt, hunn ech de Minister net an allerleschter Minutt beknéit, fir en awer nach mat an de Regierungsrot ze huelen. De Minister hat vu sech aus jo och scho gesot an och geschriwwen, datt hien am Fall vun engem Refus vum Syfel géif deen Amendement net méi consideréieren. Als Konklusioun, Mir hunn als Bistum an der Transparenz, souwuel mat dem Minister wéi mat dem Syfel. Alles wat an eiser Muecht stung probéiert, fir zu enger Léisung mat Friddenspotenzial ze kommen. Dee Versuch ass leider gescheitert. Déi weider politesch Agenda mat dem Projet de loi mat sengen Amendementer läit elo eenzeg an eleng bei der Regierung. Mir bleiwen bei eiser Oppositioun géint de Verbuet fir d'Gemengen d'Aktivitéite vum Fong an domatter och den Ënnerhalt vu Kierchen déi am Fong sinn ze ënnerstëtzen. Mir verstinn net firwat d'Gemengeréit net dierfen op fräiwëlleger Basis Kierchegebaier vum Fong um Gebitt vun hirer Gemeng och weiderhin ënnerstëtzen. Mir mussen ofwaarden ob de Staatsrot a sengem Avis eis Meenung deelt oder net. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.